Teraz będziemy mieć zagrywkę, która wygląda następująco. Od piątego palca. Piąty, szósty. I tutaj szarpniemy albo środkowym, albo serdecznym. Ja szarpię serdecznym. I następnie zostaje ten piąty i dokładamy z ósmym na strunie H i szarpiemy razem. Następnie przesuwamy się na dziesiąty, a tutaj mamy próg ósmy w tym momencie. I zagramy dwudźwięk. Dokładamy palec na dziewiąty i ósmy. Następnie ósmy, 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 piąty, szósty i ósmy. Wolno. Następnie będzie grał piąty, czwarty, trzeci. Pusta. Na czwartym z pustą. I pusta. I teraz będziemy grać pull-offy. Od dziewiąty, siódmy, pusta. I siódmy. Następnie piąty, pusta. Teraz drugim palcem, czwarty do piątego i piąty. Zagram pełną frazę. Jak widzieliście, zagrałem tymi palcami. Można tymi, można tymi. Na pewno z małym jest trudniej, więc dla mnie prościej. Zależy od tego, które palce macie bardziej rozwinięte. Te ćwiczcie, które nie działają. Dobra. I teraz fraza dość skomplikowana, wygląda następująco. To próbujemy. Czwarty, piąty, siódmy, trzeci i po swoich śladach. Znowu. Teraz czwarty, piąty, czwarty i po swoich śladach. Następnie siódmy, piąty, trzeci. Przesunięcie do drugiego, drugi, trzeci, piąty. Następnie. I po swoich śladach. Aż do trzeciego. I
teraz kolejny zabieg, przesunięcie do piątego i gramy piąty, czwarty, siódmy, piąty, czwarty, przesunięcie do siódmego, dziewiąty, ósmy, siódmy. Następnie dziesiąty, dwunasty. I teraz piętnasty, siedemnasty, piętnasty. Do tego miejsca. I teraz pierwszy palec idzie na czwarty. Gramy chromatycznie. Czwarty, piąty, szósty. Następnie piąty i czwarty. Ważna rzecz, tu podmieniłem już palce, żebym miał rozstaw. Zagram całą frazę.